Әлі достар, сіздің қошыңызда деген не қамалысы? Стоп! Ишәп дегене, дегене ол бет. Ол бет, бұл үш әлі? Динозавры. Некі жамаса өзің өлдаптап. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалям. Нихайет мені күрділер. Әменің мәдәділер бар. Әйді айтып қары. Оқылылар. Тұрған балалар. Әти. Әти іште? Имба. Сүгінме? Міне білесіз бі, біздің команда вообще... Нет. И вообще біз... Не в тренде. Хам команда яңа есімі? Тігіні. Тігіні? А, тігіні. Мен сен ойын башынан етіп тұрам бек тігіні деп. Әсен мұнда уақытына созасың. Ол бет мені сөзілі. Мен бітін сценарияны ятладым. Редакторға ерге керек еді. Кейт әлі, правник. Тігіні? Тігіні. Біз графиктан соң қалабыз. Хәзір план М болға тиеш. Макака? Манты? Мача? Маршмеллоу? Юк, миниатюра. Кинте! Он метрдан шапка на киегіз. Эй! Шапка на киегіз. Ну ярар, ярар, киермін. 100 метрдан суға бұрылығыз. Онда нәрсе бар? Онда Мелике еші. Ол шундай әйбет қыз. Нуаны! Нәрсе әне? Сен ой 20 ешінде синхроман үйремеген. Нуаны! Маршрут өзгерді. Бір сағаттан менде боласын олан. Хезір бәлішті пішші. Шейді қойны. Әйді олым, кел, кел, күтім. Әбі! Кузлодан кетерігіз заправкада болған хәл. Зажжем, мои хорошие! Хай зажгу, Митя, молодцы, классно! Син, давай поженимся, гонщи, коллег, ты? Мене дай рет, эле, эле, китте, китте! Ильнас Сафиулин, я лайки, бедочкан. Бахетле! Бахетле! Мен Дубайда, сіз Дубақта, сіз әсіз ме? Оқша! Кебеттен нәрсе алсағыз да, менен десеңіз бұшқа. О, Туаньяқ, ең гүзел, ғазиз яққа, туаньяқ. Келешекте біз филармония артистлары болырға қиялланабыз. Әйдәңіз.